Hi guys, welcome to my vlogs. Hi vlog, welcome to my guys. Random question, ate. Ano? Ano it pinakamasakit nga rason para bayahan ka it usa ka tawo? Oh, ako ka talaga nagpakiana. Ay, talaga ako nagpakiana. Talaga ba? Pinakamasakit gud. Usa ka rason. Rason? Oo, pinakamasakit nga rason para bayaan ka it usa ka tawo. Mag-cheat. Number one. Kay ano? Cheating. Ada kasi masulod it an trust na im gin-build ha iya. Di ba? Mag-cheat ka ngani kasi, diri la trust it mawawara. Pati love. Although love mo gud iya, pero diri na 100%. Like it trust. It trust mo iya. Ano mo, Trust condom. Waray pa mag-cheat, an im trust. Kung 100, sobra pa 100. Pero kung mag-cheat na hiya, an 100 sobra, pwede ito mag-less. Tas, diri na kasi ito mawawara an pagdududa. Usa nga waray uyab. Waray jowa. Based na iton experience. So, cheating. Oo, number one is cheating. So, di ka natuod an nasiring nga, ano ito? Second chance. Diri. Kay ginkakapoy na ako. Pagod na aketch. Mga sakay dito. Natuod gud gihapon. Pero di ba, kay diri man ito hiya, diri, para ha akon kasi, diri hiya reason. Diri hiya usa ka pinakamasakit. Natuod ako ito, pero diri hiya, pagod na ako. Diri hiya enough reason ba para maging mag-give up. Mag-give up ka. Yeah. Yeah, kay so, di ba, guys, listen up, yo. Cheating it pinakamasakit. Cheating. Number one ito, cheating. So, though, waray ko hito, ah. Kuan la, random la. Ano na, waray ko jowa. Waray na.